Шупашкарти «Промтрактор» «Промлит» предприятире ҫӗнӗ ертӳҫӗ Юрий Костромичев ӗҫе кӳленнӗренпе кунта ӗҫ-пуҫ малалла кайма пуҫланӑ. Завод ӗҫӗ-хӗлӗ пирки кӗскен пирӗн кӑларӑмра. «Промлит» Раҫҫейри хальхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑракан тимӗр шӑратакан чи лайӑх цехсенчен пӗри. Кунта 5 цехра ӗҫ вӗресе тӑрать. Шӑратнӑ хатӗрсем, хурҫӑ утсем валли пайсем, Раҫҫейри чукун ҫулсем валли хатӗр-хӗтӗр темӗн те тӑваҫҫӗ кунта. Пысӑк хуласенчи метрополитенра тата шыв парса тӑракансем валли кирлӗ пайсем те калӑплаҫҫӗ. Туллӑ, сӑртлӑ тата карьерти техника валли вакласа сортлакан хатӗрсемпе ӗҫлесси вӗсен ӗмӗчӗ. Плансем пур. Апла ӗҫ алли ҫеҫ кирлӗ. В начале июня к нам с предложениями. Ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче «Промтрактор» «Промлит» предприяти ертӳҫисем пире хӑйсем патӗнче ӗҫлеме килӗшекен 237 ҫын тупса пама ыйтрӗҫ. Килӗшӳ туса кӗске вӑхӑтра 50 ытла ҫынна вырнаҫтартӑмӑр. Вӗсенчен 30-ӗшӗ ӗҫпе тивӗҫтерекен центр урлӑ кайрӗҫ. Эпир яланах пулӑшма хатӗр. Ӗҫлес текенсене кунта килме йыхравлатпӑр. Мӗншӗн тесен заводра халь ӗҫ вӗресе тӑрать, вӑл малалла аталанать. Ертӳҫӗ те кунта хӑй ӗҫӗнчен чӑн ӑста. Республика ертӳҫисем те пулӑшсах пыраҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен «Промтрактор» «Промлит» завода 1000 ытла ҫынна ӗҫе илме палӑртаҫҫӗ. Нам нужны люди рабочих специальностей, инженеры. Пире инженерсем кирлӗ. Инженерпа техника специальноҫне алла илнисем, пӗтӗмӗшле заводра ӗҫлекенсем кирлӗ. Ӗҫ укҫи тӳлессипе паян чӑрмав ҫук. Кунта вӑй хуракансем ӑна вӑхӑтра илеҫҫӗ. Заказсем те пирӗн нумай. Чӑваш Ен ертӳҫисем пирӗн чӑрмавсене курса пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫленнӗ ҫӗре заводра тавар продукцине 4 миллиард тенке ҫитерме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Борис Андреев.